أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. أعزائي الطلبة، أهلا ومرحبا بكم في هذا الفيديو الخامس اللي وصلنا إليه إن شاء الله. وصلنا إلى slide 12 بالنسبة للملزمة electrolyte solution. ال osmosis شنو؟ Osmosis، لما نقول osmosis يعني يتعلق بال solvent، وبالبيولوجي يتعلق بال water، حركة ال water across the cells. هو a spontaneous process، يعني natural، حالة طبيعية، عفوية، تلقائية، اوتوماتيكية، على أي حال ذاتية، by which molecule of a solvent، اللي هنا طالما عندنا بال biology solvent water، tend to pass freely، بحرية، through، خلال a semi permeable membrane. يعني هاي مهمة، through a semi permeable membrane from، من a less concentrated solution. لما نقول concentrated solution، لما ما نحدد، يعني from a less solute concentration الى to a more concentrated one، يعني بال concentrated، less concentrated solution، يعني ب water هواية، يعني more solvent، ف chemical potential لل solvent is high. فيعني نقدر نقول من المحلول اللي بيه ال solute قليل الى ال solute كثير، يعني المحلول اللي بيه المي هوايه، يعني chemical potential of the water of the solvent is high to a low solvent potential region. يعني movement of water occur in the direction to dilute، الهدف to dilute the concentrated solution، لما يعني soluted concentrated solution، يعني بالنسبة لل solute، and to equalize the solute concentration on both sides of the membrane. The cause of osmosis is the difference that exists between the free energy or free activity of the solvent، يعني chemical potential of the solvent، إن هنا عندنا water، اللي الموجود بين طرفي ال membrane، من هالجهة اما يكون pure water او solution of low concentration into الطرف الآخر solution of high concentration or low solvent anyhow chemical potential. ف examples include red blood cells swelling up، لما تنتفخ الكريات الحمر لما نخليها ب fresh water، plant root hair taking up and soaking gummy candies. هاي المواد الغروية اللزجة الدبقة على شكل mucus اللي resinous materials and candies in water. The gel of the candies act as a semi-permeable membrane. اكو نقطة مهمة: all of the ions in the plasma، اكو ايونات مختلفة، على اي حال هي كلها تشارك، contribute to the osmotic balance، يعني على اللي هي المسؤولة عن تنظيم حركة، control that are responsible for controlling the movement of water between cell and between cell and cells. عليها ال diffusion هي net movement of particle بصورة عامة from high chemical potential، يعني high solute concentration، to a region of low chemical potential، يعني low concentration. لما نقول low concentration يعني نقصد لما ال solute، a particle of a soluble material. طبعا لازم تكون soluble حتى تنتقل، اذا مو soluble ما تنتقل. Spread out، يعني عملية انتشار، نفوذ من منطقة اللي بيها التركيز عالي إلى المنطقة اللي بيها التركيز واطي لتلك ال particles. So therefore all effect، هدف is to equalize concentration throughout the medium، بال media، such as diffusion. Such diffusion involve the movement كذلك of water، ولكن باتجاه المعاكس، in the opposite direction، يعني همات من المحلول اللي بيه low solute concentration، هو اعتياديا اكو high solvent concentration، يعني ال solvent molecules chemical potential is high بال dilute او ال pure water. ف example of diffusion include the scent، الريحة، flavor of the color or the scent of perfume filling the whole room. فد ريحة يطب فد واحد راح تنتقل كلها، او لما نخلي ال tea bag. تخلي بالشاي، ال color راح تنتقل كل ال medium. Movement of a small molecule across a cell membrane بصورة عامة، يعني همات ممكن تكون movement of small molecule هواية، اكو مثلا الصوديوم، يعني بوتاسيوم، تنتقل across a cell membrane and adding a drop of food coloring to water. خلي فد قطرة من مادة ملونة بالمي راح تنتشر، فهاي طبعا تساعد عملية stirring، تساعد على السرعة في الانتقال، وال temperature تساعد على السرعة في الانتقال عليها. We can consider، بناء على ذلك، we can consider osmosis to be a special case of diffusion. يعني هاي هنا ليش؟ لأن هنا in which diffusion راح هو بالحقيقة انتشار المي، in which diffusion occurs across هاي النقطة a semi-permeable and only water، زين، ينتقل بالبيولوجي or اذا بال chemistry or other solvent molecules، زين، or بعض مرات other solute molecules are freely moving across semi-permeable membrane like the boric acid، ان شاء الله نجي عليها، that move from higher to lower solvent concentration. يعني بالحقيقة from high chemical potential of the solvent to a low chemical potential of the solvent. يعني water molecule are moving from lower to higher solute concentration or from a more dilute solution to a region of more concentrated solution. وهاي طبعا العملية occurred naturally، طبيعية اعتيادية، انه هذا ال normal process، تلقائية، عفوية، ذاتية، شو تريد نسموها سموها، يعني ما تحتاج energy. This occur naturally، بصورة طبيعية، because the whole system seeks balance، توازن، or equilibrium. فهاي السبب اللي يكون اكو تشابه، similarities and differences between osmosis and diffusion. التشابه شنو؟ Both، كلاهما، lead، تؤدي الى equalization of the concentration of two solutions. هاي النقطة الأولى. Both are passive transport، يعني passive diffusion. Diffusion يعني spreading out، انتشار. Both are passive، يعني ما تحتاج energy، يعني both do not require an input of extra energy to occur, and in both, particle move from an area of high concentration to one of lower concentration، يعني according to concentration gradient. ال diffusion لل particles، ال osmosis لل water. لما نقول لل water، لما نقول high concentration of that particle of، اذا نتكلم على ال water، high concentration of the water molecule. اذا على ال solute، بالنسبه لل diffusion، high concentration of the solute يعني solution. فال differences اكو هنا، شنو الاختلاف؟ ال osmosis always occur across semi permeable membrane، هاي النقطة، لما دائما وبال biology semi permeable يعني selectively permeable membrane، يعني يختار بعض ال molecule ويمنع بعض، يخليها تعبر بعض ال molecule، ما يخليها تعبر. هنا المي يعبر freely, while diffusion can occur in any mixture، في أي مزيج، including one that include السم، حتى بال semi permeable membrane ممكن يكون diffusion، يعني مثل ال sodium chloride، اكو small molecule ممكن ان تعبر حتى من ال semi permeable membrane. يعني بالحقيقه مثل red blood corpuscle, they are not pure or 100% semi permeable membrane على اي حال، but semi permeable for most على اي حال ions. In biology, when people discuss osmosis, it always refers to the movement of water. In chemistry, it is possible for other solvent to be involved. هاي لازم تنتبهوا لها. والنقطة الأخرى، in osmosis, only solvent molecule in water can move. هذا بال biology. Only solvent molecule. عندنا biology, water molecule can move across the semi-permeable. While in diffusion, both solvent and solute particle are free to move. يعني ال water راح ينتقل عكس اتجاه ال particles، يعني ال particle من ال high to ال low. لما ال high concentration يعني water قليل. وال Low concentration of solute على اي حال، يعني solvent هوايه، فال solute راح ينتقل من ال high solute concentration to low solute. الماي همات راح ينتقل من high solvent concentration، يعني من محلول اللي مخفف، يعني بي solvent هوايه، الى المحلول الاخر اللي بي water قليله، الى يستمر الى ان يصير توازن، تعادل بين الطرفين من ناحيه ال concentration. ال osmotic pressure، هسه هنا نجي لهذا، شويه شويه نجي لموضوعنا اللي يهمنا. على اي حال، هو المي مو لما يعبر the minimum across the semi the minimum pressure which should be applied to a solution to prevent، حتى يمنع حركة ال solvent اللي ال water، to prevent the inward flow of its pure solvent across a semi-permeable membrane by osmosis. فهذا يعتبر يسموه osmotic pressure. It is also defined، ممكن نسميه، as the measure of the tendency of a solute to take any pure solvent molecule. يعني لما عندنا solution is a measure of the tendency of a solution to take any pure solvent molecule by osmosis، يعني قدرة المحلول solution على أخذ ال water molecule على أي حال عن طريق ال osmosis. كل ما القدرة أكثر يعني osmotic pressure أكثر، قدرة أقل يعني osmotic pressure أقل، ماكو قدرة يعني الطرفين متساوية، يعني osmotic from both sides are equal. ف water moves، هاي كم مرة أعيدها حتى تنتبهون إلى هاي النقطة، water moves from high to low water activity، يعني water هذا chemical potential، water activity due to osmosis. The pressure needed to stop the osmotic flow of water يسموه osmotic pressure. هاي واضحة. ف potential osmotic pressure هو، لما نقول potential، ال maximum osmotic pressure that could develop in a solution if it were separated from its pure solvent by a semi-permeable membrane. Sources of water اللي بالجسم، ال biological system of اللي عندنا هنا body fluid نتكلم عنها، من ال external اللي ingested food and liquid يسموه performed water، ومن ال metabolism، metabolic يسموه water produce during the شنو؟ Anabolism. Anabolism اللي هي oxidation or condensation process، تصير عملية synthesis، وال synthesis تؤدي إلى dehydration، يعني يسموه dehydration synthesis of anabolic process or anabolism. فال synthesis دائما يهيئ أو it's going to produce a water molecule. فهذا source of the water. Solutes of body fluid are broadly classified into electrolyte حسب ما قلنا and non-electrolyte. Electrolyte لأن dissociate into ions, so have greater osmotic pressure، يعني يرتبط على number of ions، على ال ion. So electrolyte have greater osmotic pressure than non-electrolyte. حسب ما قلنا، water moves freely according to osmotic gradient، يعني من ال high solvent potential into low water or solvent potential. Electrolyte composition of body fluid هنا قلنا تختلف من compartment إلى compartment. Each fluid compartment of body has a distinctive pattern of electrolyte، وعملية توازن مستمرة، أي خلل يصير في أي جزء، أي compartment، يأثر على سلامة الجسم ويأثر على ال other compartment، لأن عملية انتقال ال electrolyte وانتقال ال solvent ال water عمليه مستمره، dynamic. هذا لاجل ايجاد حاله التوازن والاستقرار. زين، ف total volume of normal healthy young adult body fluid is around 42. هسه انت اذا خلينا نفرض او هذا طولك 71 سنتيمتر، بحدود ال20 سنة، 25 سنة، على أي حال normal. زين، 42 لتر هذا تقريبا ال total volume اللي البدن يحتاجه، وكل لتر 1 كيلو، يعني 42 كيلو احنا في جسمنا اكو مي. هذا average بصورة عامه، فيعتمد على حاله ال hydration وال dehydration وامور اخرى والجندر همات كذلك وال age. ف ال fluid وين موجوده؟ قلنا extracellular و intracellular. ال extracellular تمثل الثلث من ال body fluids اللي هي similar except for the high protein content of plasma. عموما يعني اكو حاله انتقال مستمره، dynamic movement لل electrolyte. ال extracellular generally they are more or less similar تقريبا، except فقط بالبلازما اكو بروتين هوايه، يعني مسؤولة على انتقال كثير من الامور، منها الهرمونات واشياء اخرى. الصوديوم the major cation بال extracellular. زين، ال extracellular، ال chloride the major anion بال extracellular. هسه ال intracellular fluid اللي يمثل ثلثين body fluid، زين، يعني ثلثين من ال 42 لتر. البوتاسيوم the chief cation، the major potassium. زين، extracellular sodium. ال phosphate is the chief anion بال extracellular. ال major شنو؟ الكلورايد. هاي احتمال تجيكم الامتحان. هنا نقطة مهمة لازم تنتبهوا لها، أهمية هذا التوازن بال body fluid وال electrolyte. زين، هذا حالة التوازن يسموه homeostasis، يعني اكو ضمن range الجسم يحاول ان يحفظ ال electrolyte وال body fluid، زين، in the body، in the biological system، حتى يصير good health. ف homeostasis، it is the state of steady internal physical and chemical، زين، and chemical، يعني هنا steady internal physical and chemical balance condition اللي maintained by living system، يعني حالة توازن الناحية الفيزيائية والكيميائية لل all of the condition اللي حتى يحافظ على سلامة ال biological system. It is، انتبهوها، مو static، مو ثابتة، عملية أخذ وعطاء مستمرة إلى إيجاد حالة التوازن بين الطرفين، بين extracellular and intracellular. It is a dynamic state of equilibrium، توازن between extra and intracellular، زين، that bring about the condition of optimal، الهدف مالها optimal functioning for the organism and includes many variables، يعني لما عندنا such as body temperature، مو بس body fluid، body temperature. اكو حالة دائما الجسم يحاول ان يحفظ ال body temperature within a range، اكثر مو زين، اقل مو زين. fluid and electrolyte balance، يصير توازن. pH of extracellular fluid، وهاي طبعا تاثر على intracellular. the concentration of sodium حاول يحافظها، potassium and calcium. احنا هاي على سبيل المثال، ولكن هي concentration of all the ions in general that the body needs. blood sugar level، هاي كلها يحاول ان يصير اكو equilibrium، يصير حالة توازن يسموه homeostasis within certain acceptable normal range، مو نقطة معينة رقم واحد، لا، اكو فد range. هسه لما دائما تشوفون بالتحليلات المرضية، لما تروح يسوي تحليل للدم، فاكو range، على اي حال ضمن هال range is okay. ف all these variables need to be well regulated، تتنظم، and kept within certain pre-set limit. هذا اللي يسموه homeostatic limit دائما هنا، despite changes، رغم التغييرات اللي تصير بال environment، زين، المحيط الخارجي، التغييرات اللي تصير بال diet، بالاكل، dehydration، بالسوائل اللي ناخذها، او نعرق هوايه، او نشرب حر يكون كثير، او نشرب مي قليل، اكو يصير توازن. الجسم يحاول ان يحتفظ. افضل ما يمكن من هاي الاشياء اللي يحتاجها، يعني changes، تغييرات بال emotion، كل هاي تاثر على ال level مالت ال body fluid وتاثر على ال level مالت ال ions وال electrolyte or level of activity. لما نعمل، نشتغل، نركض اكثر، الجسم يحتاج طاقه اكثر، فالمهم فلازم يهيئ فيول اكثر. فهاي كلها ضمن certain range، هاي يكون homeostasis يسموها، عمليه حفظ الاشياء اللي البدن يحتاجها، ال biological system، من ال electrolyte وال body fluid، زين، within certain optimal range يسموها homeostasis. It is a dynamic state، انتبهوا لها، يعني دائما في حاله regulation. Homeostasis is brought about by a natural resistance to change. يعني إذا واحد صار عصبي يحتاج certain هرمونات يصير أكثر، يحتاج سكر أكثر على حال. فإذا يبقى هذا مرتفع، وإلى متى راح يبقى عصبي؟ لازم يهدى، فالجسم يسموه يرجع إلى الإنسان إلى وضعه الطبيعي، فالسكر يرجع إلى وضعه الطبيعي والأشياء الأخرى ترجع إلى وضعها الطبيعي. ف it is a natural resistant to change when already in the optimal condition. يعني لما إنسان سالم يكون، بس يصير حالات عليها نتيجة من التغييرات الخارجية والأكل وال hydration، ال emotion وال activity، نشاط ماله عليها، and equilibrium is maintained، هذا حالة التوازن، is maintained by many regulatory mechanisms، بأساليب مختلفة، different mechanism، مو فد واحدة على حال. وكل هاي ال mechanism، all these homeostatic control mechanism have at least three interdependent component، بها ثلاث اشياء، واحده ترتبط بالأخرى، معتمده بالأخرى، اقل شيء. هاي اكو اشياء اخرى، هو قضيه جدا مفصله، ولكن انا شرت لها، هاي ما موجوده سابقا كانت. عليها هي receptor، اكو واحد لازم يتحسس اكو صار خلل بالهاي، يسموه receptor، زين. بعدين control، هذا ال receptor، زين، اللي يتحسس ال cell، تكون الخليه او الجزء اللي يتحسس بالخلل اللي صار، فيدز وين؟ معلومات لل control system، زين، وال control system يتخذ قرار. شنو يتخذ؟ ويصدر قرار لايجاد هذا حاله التغيير او حاله نقل الماء من جزء الى جزء او الايونات على حال، ان يسموه هذا effector. احنا نحتاج receptor، control and effector. يعني ممكن ال effector ممكن يكون نفس ال receptor، نفس المكان، مكان اخر اللي يصير، يعني يصير هرمونات هذا تنفرز، يعني تنفرز داخل الدم لاجل ايجاد حاله هذا التغيير او ايجاد حاله الثبات من جديد، ارجاع حاله ال equilibrium. Good homeostasis شنو معناته؟ Maintaining good balance of body fluid and electrolyte. Maintaining a homeostatic internal environment, it leads to good health. Proper dietary and fluid input، هاي مهمة، لازم هذا كله يعتمد على، لازم تكون من ناحية الأكل ومن ناحية السوائل، لازم مقدار كافي من الاثنين، and output of water and electrolyte، زين، هاي كلها ال output، خروج ال water and electrolyte through kidneys, lungs, gastrointestinal tract, through the skin and through and proper function of endocrine. هاي كلها تدخل في هالامور، تؤدي الى maintaining optimum، يعني الافضل، osmolality of body fluid. Osmolality هو مقدار، هسه نشوف مقدار، concentration of all the ions اللي بال body fluid، زين. يعني هو ال osmolality يعني مقدار ال concentration in هنا بالجرام of او مو بالليتر، بالكيلوغرام. على اي حال، of osmolality، يعني مو osmolarity، واثنيناتن. صحيحة، بس osmolality أفضل لأن أكثر ثباتا، أكثر اعتمادا على ال osmolarity. هسه نشوف شنو الفرق بيناتهم. ف plasma osmolality اللي مرتبطة بال electrolyte، زين، balance، مرتبطة بال electrolyte concentration. Plasma osmolality measure the body's electrolyte water balance. فاحنا أنا بالمختبر يقيسون osmolality حتى يشوفون اكو تغيير بال body fluid بالنسبه لل extracellular، لان هذا في حاله توازن مع ال intracellular. وبعض المرات يشوفون يا electrolyte قليله، فحتى يعطون ذاك ال electrolyte على اي حال، او يعطون الماء المغذي على اي حال. ف osmolality is defined، شنو تعريفها؟ هاي تجي تنتبهوا، is the concentration of osmolality of the body fluid. هنا اللي هنا يعني البلازما، ممكن نطلعها من ال urine همات، ولكن البلازما افضل، يعني اكثر اعتمادا. Is defined as the concentration of all، انتبهوا، all solute in a given weight of water، يعني solvent. لما osmolality اللي اعتياديا تعبر بال milliosmole of solute per kilogram of water، ممكن أن نكتبها على شكل mOsm per kilogram of water، أو ممكن تكون هنا milliosmole mOL. على أي حال الاثنين صحيحة. Osmolarity مثل molality، molarity، ملي من هذا osmolarity اللي هي milliosmoles. هسه شنو ال milliosmole؟ Concentration of all particles، all particle، يعني ممكن solute كان يكون يعطي اثنين، فهذا two particles، فهذا مو واحد. على حال مثلا calcium chloride يعطي 3 particle بال solution body fluid اللي هو water mostly، فيعطي 3 مو moles، 3 زين milliosmole of solute per liter، هنا per liter of solution. ال osmolality per kilogram of solvent. على اي حال، زين، هسه هاي النقطة. وال osmolality is affected by change in water content، زين، هاي نقطة، whereas osmolarity is affected by temperature and pressure. فلذلك نعتمد على ال osmolality أفضل، والنتيجة موضع اعتماد أكثر. Osmolarity is slightly less، عموما less than osmolality because it does not take into account، ما تأخذ نظر الاعتبار، the weight of the solute. على أي حال، the normal range of osmolality in human blood plasma، يعني المادة السائلة مالت ال blood، زين، عندنا الخلايا يعني وال liquid، البلازما، السيرم، ايش قد اعتياديا؟ 270 الى 310 اعتياديا، يعني بحدود 290 95، اللي milliosmole على الكيلوغرام. هاي بالحسابات انتم ان شاء الله تحسبوها، نجي مسائل اخرى. وبالتحليلات المرضيه لما واحد يصير عنده خلل، imbalance، فيشيكون ايش قد. Cell membrane are freely، طب هو freely permeable to water and maybe other solute like boric acid and other solute as well. But generally for water is free, permeable and semi-permeable to electrolyte in general. So the osmolality of extracellular is approximately equal to that of intracellular fluids اللي اعتياديا 290. Generally an equilibrium exists between extracellular and intracellular. Thus any shift، كل تغيير، in the osmolality of the extracellular fluid will directly impact، تأثر، on the intracellular fluid and can cause a problem with normal cell function and water volume. Thus measurement، لذلك measurement of plasma osmolality يمثل، represent a fairly accurate guide to estimate osmolality of intracellular fluid. فد review question اللي هاي ان شاء الله انتم تتابعوها وتحاولون تحلوها، اللي يتعلق بالجزء اللي تكلمناه، وان شاء الله نكمل في الفيديو القادم، الفيديو السادس. والسلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته، وبارك الله فيكم. مع السلامة.